ngemini yabo. Ndibulise i-GBFS, bantwana bam. Ndibulise i-Servers. Ndibulise uMlisela noMthinjana. Ndibulise abazalikazi, intombi ezimsobosobo, oomama bokuthandaza. Ndibulise wonke umuntu okhoyo bethunana ebandleni likaKrestu, ngolwasifelayo onguYesu Krestu. Amen. Xa besivuka this morning nomfundisi sijonge imvula, sathi noba siyawuba 10 namhlanje, especially kuyi-Mother's Day. Abantu bazawuvula nje ifesti lathi andinyanzelekanga, but I'm glad intoba it's not that bad xa ndijongile. Bethunana, a special greeting this morning kwizikhukukazi, oomama, oomakazi, oodadobawo, oomakhulu. Kule Mother's Day sivuyisana nani bazali, that you have embraced the gift of nurturing and caring, whether ungu-biological mother, uyi-caregiver okanye uyi-mentor. Olu suku lusisikhumbuzo of the profound impact women have in shaping lives and community. A testament to the enduring power of love and compassion. Happy Mother's Day kuwo wonke umama ophakathi kwethu. Again, congratulations kumanenekazi ajoyinayo namhlanje. Athe ona adecide ayenza i-decision ba si-willing ukuwuthatha lo mnqamlezo and follow Christ. Congratulations. Ndivile ukuba kwi-retreat yabo bokuthethwa ngoba thetha Yehova ngokuba esiva umkhonzi wakho. Kwincwadi yevangeli apho ndizawufokhasa khona ngale mini yanamhlanje, ebhalwe nguYohane, igxininisa ukuba uYehova okanye uYesu unguMesiya and kwanguye unyana kaThixo. Because of this divine identity, uYesu is able to give ubomi obungunaphakade kubo bonke abantu abakholelwa kuye. Kule ncwadi uYesu 7 times uphendula u-I am, ndinguye, xa abantu bembuza about his identity. From uYohane chapter 10 from 1 to 21, it is about umalusi olungileyo nezimvu zakhe. Umalusi in the Bible is a metaphor for a leader. Umalusi in the Bible ungumkhuseli, ungumkhathaleli. Umalusi is a caregiver. Usetyenziswa kakhulu nakakumbi to represent God and Jesus' relationship with their followers. Athi uYesu kuverse 11, ndim umalusi olungileyo. Ubomi bakhe ubuncamele izimvu zakhe. Ubomi bakhe ubuncamele mna, wabuncamela nawe. My focus today, Mastefano Amahle, izaba kuverse 27 and 28. Apho athi ezam izimvu ziyaliva ilizwi lam, ndibe nam ndizazi, zindilandele. Kukho i-relationship. Ezam izimvu ziyaliva ilizwi lam, ndibe nam ndizazi, zindilandele. Mna ke ndiza kuzinika ubomi obungunaphakade, azisayi kutshabalala. Akukho namnye uya kuzihlutha esandleni sam. What an assurance, bethunana. uYesu abanika yona abangabalandeli bakhe. This divine protection and assurance, it's only promised kwizimvu zakhe. Namhlanje ngokuba ndizawuhlala phantsi kwalo mxholo othi divine protection is the ability
to hear God's voice and follow him. Divine protection is the ability to hear God's voice and follow him. Ithi ngesiXhosa, ukhuseleko lobuThixo kusekwazini ukuva ilizwi likaThixo nokumlandela. Apha ngentla, it was mentioned ukuba umalusi represent God. What about igusha? Igusha represent people. Okanye igusha represent God's people, abantu bakaThixo, highlighting their dependence on the divine protection and care kaThixo. IBhayibhile ithi from verse 22, amaJuda ayemamele ambuza, how long will you keep us in suspense? Ukuba unguye uMesiya sixelele. The fact that amaJuda ekwitempile babemfuna lo Mesiya, babemkhangela lo Mesiya okwakuthethwa ngaye, and that was prophesied in the Old Testament, but they did not recognize him. Even though uYesu ebaxelela ukuba ungubani, beyibona imisebenzi yakhe uYesu Kristu, bambonile ephilisa abagulayo, bambonile ehamba emanzini, feed 5,000, kodwa abakamazi uYesu. Athi xa ebaphendula, ndinixelele kodwa anindikholelwa. Umsebenzi endiwenzayo egameni likaBawo testifies about me. Aphinde athi, anindikholelwa kuba anizizo igusha zam. Kuba my sheep listen to my voice. I know them and they follow me. Nangexesha lokholwa kwethu, my family, okanye maStefana Ngcwele, sisize enkonzweni, we need to introspect ourselves. Sizibuze ukuba siphi thina. Siyefana nala maJuda ababesazi ngoMesiya kodwa bengalazi ilizwi lakhe. I want to believe amaJuda babelindele a different package ngalo Mesiya. I want to believe into yoba amaJuda bebelindele ukuba uzawuza ngohlobo oluthile, that is prescribed, okanye uhlobo andlela aziphatha ngalo according to izitandardzi zabo. Hence they rejected him, what they saw and heard from him. So bathi xa bembona lo Yesu physically, they rejected him. Nento ayithethayo bayirejecta. Sikhona enkonzweni, sikhona kwi-guilds, siyazi ngalo Thixo. Umbuzo uthi, are we able to recognize ilizwi likaThixo? Xa sesilivile ilizwi likaThixo, siyakwazi na ukumlandela uYesu Kristu? It is in the reality that uThixo uyathetha nathi, kwaye noSathane uyathetha, and uthetha nabantu. We need to recognize our shepherd's voice. Kule ngxolo ithethayo bebanintsi ababantu bathethayo, kodwa thina we need to recognize eli lizwi likaThixo. Family, ukuva ilizwi likaThixo kuthi thina sikholwayo, it is not a luxury, but it is a necessity. And isiseko sobomi obuneziqhamo olunoloyiso and fulfilling Christian life is in an ability uba silive ilizwi likaThixo. Lithi ilizwi likaThixo, those who hear him walk in the light, which means ke ngoku aba bangamvayo bahamba in the darkness. Asikwazi ukuva ilizwi of our shepherd if asinabudlelwane naye. We need to have this personal relationship with Jesus Christ kuqala. We need to acknowledge him as our Lord and as our Savior.
Simamkele lo Yesu njengenkosi nomsindisi wobomi bethu. We also hear from God ngokwamkela umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele is the connection between us and God. Ezinye izinto uYesu azithethayo after his resurrection kubafundi bakhe uthi yamkelani umoya oyingcwele. And he also promised into yokuba xa wayehamba athi andinishiyi nodwa, andinishiyi nizinkedama, kodwa ndinishiya nomoya oyingcwele ozawuba yi-counsel kuni, ozawuba yinto eniyidingayo. Yile nto even during i-confirmation singamatshetshi azawuthi ubishop yamkela umoya oyingcwele. Sesasixhobo sisinidayo in order for us sinavigate ke ngoku ubomi bobuKrestu. Sesasixhobo sisinidayo in order for us to follow uJesus Christ. We need umoya oyingcwele in order for us to recognize our shepherd's voice. uThixo sinikile ilizwi lakhe. Therefore, the word of God is the voice of God. Ayikho enye into. uThixo uyawasinika isixhobo elilizwi likaThixo. So ilizwi likaThixo, it's the voice of God. Yiyo le kufuneka siyisebenzisile as our campus ebomini bethu in order to live a life that is fulfilling to Christ, okanye to live an obedient life. So umoya oyingcwele can only interpret what is already written, and nothing should be above the word of God. Siyaliva na ilizwi likaThixo maStefano Ngcwele, ngoba this divine protection athetha ngayo uYesu Kristu kweli lizwi comes from guidance from the word of God. Okanye siyalive lilizwi silidlulise singalamkeli and singahambi ngalo. Asikwazi kohlula ilizwi likaThixo nomoya oyingcwele. Lelo lizwi likaThixo eliya kukhokela usindiso lwethu. It is the will of God that will lead us into righteousness. Okanye kukuthanda kukaThixo okuya kusikhokela ebulungiseni. It is righteousness that will lead us to eternal life. And this is where the divine protection is, in this eternal life. Remember, theme yethu namhlanje ithi the divine protection is in the ability to hear God's voice and follow him. Namhlanje, as we celebrate Mother's Day, namhlanje kunxitywa amanenekazi. What is our role? Namhlanje as a church, what is our role? What is being expected from us? It is to nurture God's presence. I-presence kaThixo ingumoya oyingcwele. Ubukho bukaThixo bufuneka buqale ngam and buqale ngawe. We need to be cleansed. We need to be clean. Remember, lithi ilizwi likaThixo awuhlali umoya oyingcwele apho kumdaka khona. Yintoni emdaka? Ukuhlala ukuphila ubomi obusesonweni. Hence ke ngoku we need to be cleansed and we need to be cleaned. Asikho perfect, kodwa we are striving to be this Christ-like. It is to start in your heart. Ithini condition yenhliziyo yakho? Lithi ilizwi likaThixo, our hearts are the wellspring of life. Ingabe what flows out of our heart bubomi na? uThixo usibekile emakhayeni ethu singomama. Nasemitshatweni yethu kwabo batshatileyo. How is your relationship nabantwana bakho if ungumzali? How is your relationship
with your family? And how is your relationship nomyeni wakho? There is a conduct that we are expecting to live by as women in our homes. That through the word of God, that our hearts need to express the conduct of God. Through the word of God, inhliziyo zethu have to express i-conduct kaThixo, not only kwi-lip service zethu, but indlela esiyiyo emakhayeni ethu, indlela esiyiyo ebantwaneni bethu, indlela esiyiyo kubayeni bethu, nendlela esiyiyo emisebenzini ekuhlaleni. We need to express this conduct. Ngendlela ophatha ngayo and honor your husband. By how you nurture your children. Bazali, when we cannot hear from God, asikwazi ukuva from him pertaining our homes, our husbands, and our children. Sinavigate obobomi ebumnyameni because ukhanyiso alukho. There is a divine protection that will take place in our homes when we start hearing from God. Even before izinto zenzeke, uthini uThixo ngekhaya lakho, ngomyeni wakho, ngabantwana bakho? When we have this divine connection noThixo, uzawuthi in the middle of the night kube kholento kuvusayo, ube nale restlessness ongayaziyo ubisuka phi, ekukhokela uba hambothandaza, ekukhokela into yoba hambofunda ilizwi likaThixo, because God is protecting you, is protecting your family, is protecting your children. Kuthi okwenzekileyo could have been worse. Because akuthi just because we have this divine protection azizukwenzeka izinto. We have sins zisenzeka, but God will protect our souls. This is the power that we have given to us, singomama, singamaKrestu, that enable us to flow Him. Masithethe ngathi ecaweni ndizawugqibezela. Are we hearing from God in terms of our ministries? Okanye siyafika nje sihlale, enjoy the service, siphinde siphume? Are we hearing from God even if sikuzo as ministries sikuzo? Simvume uThixo uthi ufuna ndenze ntoni? Undibizele ntoni kolumanyano Thixo? Undibizele ntoni kweli bandla Thixo? Masikhumbule, hearing is active action, and it is always present. Uthini uThixo ngoku kuwe, Rhamente wase St. Stephen's? Ukuva or hearing always link now and the future. Ukuba today you decide to hear uThixo umlandele, then it links you to a future uThixo asipromise yona ebubomi obungunaphakade. Some people are good in hearing or seeing things from the past perspective. But the hearing God requires us is hearing now and following Him now, is according to His will and His voice, and it is active. Sibizelwe ukuba sibe nobudlelwane nomoya ingcwele nelizwi likaThixo. We have been called to download the kingdom of God to our homes. We have been called to download ubukumkani bukaKrestu emisebenzini yethu. We have been called to download the kingdom of God in our communities in New Brighton. Kwindawo esihlala kuzo. We have been called to download the kingdom of God in our spiritual home. Masilive ilizwi likaThixo silenze, Stefana Ncwele. God's promises is that this divine protection, and it is guaranteed. Amen.
Because you will,